Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Anita at Tagala Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Cabral family, iso da Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Canlita, from Priscilla Cabral, ti Jeddah. Happy birthday, Nali Villanueva, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Dayan Carol Yoda, Benny Marapacon, Nati Agustin, kan Maribel Bowat. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, kan Princess and Family, ti Germany, from Imelda Velasquez. Tolosa family, ti Manzante Magsingal, Ilocos Sur. Saad Tabisola family, ti Rojas Isabela, from Lynn Tolosa. Santos Reyes family, the Riza May, Kristen, Faith Reyes, ti Daramuangan Norte, San Mateo Isabela, from Riza Reyes, ti Taiwan. Perlin Nieveras, ti San Fernando City, La Union, from Nida Nieveras. Alan Bilguera, ti San Esteban, Ilocos Sur, from Marie Cris Bilguera. Mamang Remy kan Papang Freddy Cadorna, Medi Junjun, John Michael Barceliano, Melody Izagani, Miko, Leona May, Kastamat Daliana, Ismael Agriam, Meka Kanash Katagatan, Timoldero Tumawini Isabela, Auntie Betty Oman, Gemma Albino ti Hong Kong, from Melody Cadorna. Makablaawan pa da Sir Joseph Eugenio, Mary Jane Alberto,
Ryan Christopher Sapon, Andres Tolentino, Joshua Agruda, Romy Loverboy Acosta, Chini Manuel Argel, kastamot na Keith, Juan, John, Ashley Taberna, Ella Pamaloy, Wilfred Eugenio, from Selwyn Javier. Shout out kani Jocelyn Castro from Carmelita Rico. Passion Family dita Andarayan, Princess Jensen kan Mary Jane from Jensen Passion. Bukahan Family, especially ni Tatang Tomas Bukahan, Heraldo David from Novelin, Bukahan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Anita. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan man ang itinagan nga Anita at taga La Union. May sa ka single parent. Iso nga ikagkagumaak nga ipapaay amin nakasapulan ti anak ko. Kastamotan ni nanang ko nga adda iti poder ko, manipod pimusay day di tatang mi. Adamotan asawa dagiti kakabsat ko ket addadan iti lugar dagiti nakaikamangan da. Ada pwestok iti tiyandaan iti lugar mi manang, iso amakunak anasaya at matitaray ti negosyo, tasyak a mismo ti aglaklako. Adala ang may sa akadwak asusweldoak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Day, apay anasapa ka anak kapulas sa nakaw. Nasipngat pa ilaang Masapa ka mapanadya tiyandaan itananang, ta sumangpot di delivery tinatnatang. Narigat ngamin tagi-display. Amano sumangpot tong dagiti aggatang asuki, katyak pa'y na-display dagiti lakok. Kat nasapa ko mamaw, ta pinasirot mo di tinderam anak ko. Wan nanang, binagaakmat kit di. Kan amunan atonggal ada delivery mi, masapo la masapa sumangpot iti pwesto. Nasaya at mat nga road no kasta. Narigat no siksik at masapa amapan. Nalaga road, ito gaw mo pa'y tailutok lang di pagarmusaran. Mangan ka pa'y sakbay amapan ka iti pwesto. Agkape aklangan nanang, ijayak ton nga agarmusar, kalpasan ama i-deliver dagiti tagilakok. Jayton apo ko yu ti kagiddan nyo nga agarmusar. Aday Tanita, kompleto amin na delivery. Nabagkat ko aminan. Agyaman ak James, naimbaglaangan tadda ka asukik nga agkumkumboy ka dagiti tagilakok. Saan ka marigatan tunggal agsangpot ti tagilakok dito'y pwesto? Milibak nga rod, ta nagdara sa maibus dagiti tagilakom. Talaga nga ado ti sukim nga may aggatang. Ultimo dagiti adestor na iti lugar da. Dito'y dang agangkat itinatang nga ilako da. Daytarod ti pagyamyamanak, James. Nasingpat ka ngamin. Kan naanos ka kadagiti sukim. Agasong nga itautangan da pa'y no daduma. Okay laang, tabayadan damat adagos na mailako da. Talaga naanos ka. Naggasat lakit din ay tagbalin niya asawam. Asawa ko nam? Ay na, awan panggap ko amaki asawa pa'y. Sana balit adamatan ni Ryan nga anak ko. Ang may mayat mo't lang dati tumakder nga amana. Saanan nga importante dayta. Mano atawanan asyak laang kaninanang tikadkadwa na ijibalay. Nga manita, sa balilat tamat dati lalaki akadwayo iti pagtaengan nyo. Kas na kunakon, saan nga importante dayta. Kabailak ti agbalin nga ina ken ama ti anak ko.
Panagalay ti Cardminton bigat. Kastaya anak ko. Nanang, masango yung kadama panalain ti Card ko iti pagadalan. Ay, uwan matanak ko. Apay damdamagam. Tama nga na ti agatang iti pistuyo. Kat saan kayo makapanaw? Saan na mabalin sa anak amapan anak ko. Importante dayta. Adamat ni manang mo alilet nga ibatik nga agbantay iti pwesto. O sige nga rod nanang, kunang amin ni teacher saan ka na mabalin na da kami ti mangala. Masapul ka nung nga da ti parent nga umay. Ngam nabilang tadi mo masango, mabalin mo't ni Lola. Ay, saan anak ko? No maipapan iti pagadalan, siyak mismo timapan. Nagado ti agatang iti pwesto. Sino ti? Ni Mat James ito multulong ka nililat nga glaklako. Anita, naimbagtadakan. Anya ter aramidam dito eh. Si kamot kan titong multulong ka nililat nga glaklako. Imayak ngamin dito itay kat imbaga na anapad ka kano iti pagadalan. Hindi makita nga do agatang. Tinulungan ko na, tasayang mo't no pumanaw ti daddo mga agatang. Ay na, agiaman nak James. Kababain pa iket din kan ka. Basta para kan ka Anita, awan na nyaman na. No, kaya't mo, di uray man inaldaw nga umayak tumulong aglako diti pwestom. Ha? Ay, awatay bayad ko kan ka. Huston ti panagkumkumboy mo kadagiti lako. Apay, agpapabayad ak ayamat kan ka Anita. Pakaragsakak ti tumulong kan ka. Itinakunak iti damo apas at tisurat ko manang Emmy, may saak a single mother. Saan kami ang nagkatuluyan iti ama ti anak ko, gapu kadagiti banag asaan anamnamaan. Naimbaglaengen, tanapagasatak a nakaala iti abangak a pwesto iti tiyandaan, kat iso ti pagalalaak iti pagbibiyag mi kadananang ko. Napintas ti taray ti negosyok manang. Adamot sukik akumboy, iso ni James. No daduma, tulungan na kami pa yan nga aglako, nang runa no agigiddan nga agsangpet dagiti suki mi. Nasingpet ni James manang ken managtulong. Gapu iti dayta akababalin na, nagbalin kami anasinged, agingga idinagdaton kanyak. Ididamo adda pa nagamak ko amaki relasyon manen, gapu iti napasamak kada kami iti ama ti anak ko. Ngam inot anat nagtiriknak ni James, iso nga inaklon ko. Ngam jak pa imbagbaga ni nanang ti maipapan kan kuana. Ngam gapu taado ti makakitkita ni James iti pwestok, na idanon ni nanang ti maipapan kan kuana. Mayak man kasinsen. Hindi, si kaabot gayam day ta kasinsin bestre. Ay, dumanon ka. Agyaman nak. Naimbagmaan ta nakapasyar ka kasinsen. Awan ata kayak kayo mo't ako mustaan akin ni Anita. Napanan iti pwesto na ijitsindaan ni Anita kasinsen. Masapsapa amap-mapan tapno masapa amang lukat. Kastaya.
Ay wain ado mo ti makakikita nga da kanukad-kadwa na alalaki iti pwesto na. Malaksid iti tindera na babae. Ha? Sino ka no alalaki kasinsen? Awan mo tinadakdakamat na kanya ka nangala iti kadwa na lalaki. Ay nakasinsen, kasla saan nakanumot at tindero da ijay. Ta nagsuit da kanumat no adada ijay pwestaw kung na di may saan ang ibaga kanyak. Pagarupon da kanungarod nga asawa ni Anita da ijay. Ay, awan amok iti da ita Bayam, tadamagak to ni Anita. Awan mo ti madakdakamat na no at danubyo na kasinsain. Ang nubilang laeng, ayos laeng day takasinsain. Takasapulan namot at ikatakunain na itibiyag. Ang nay, masapul nga aganad ni Anita. Tado ti lalaki itaman ang gundaway. Nang runak at amuda ang negosyante ni Anita. Agyaman nakiti day tanga indanon mo kasinsen. Diyak ngamin mapmapan iti pwesto na. Iso nga awan amok maipapan iti day ta. Narabyan ka mo tasimang patanak ka. Apay, kasarsarayo laang ija pwistom. Saan nanang? Itaypay. Ada ngamin nangawis kanyak ang mga ni Jerwar. Sino? Gayem ko nanang. Iso ka di day tadya ka na ayon ang makita da nga ada ija pwistom malaksid ka nililit. Nanang? Ada ka dinubyom anak ka. Isumati ko na dagiti makakitkita kang kay jitsindaan. Pasensya kayo no. Diyak impod no kada kayo nanang. Uwan, ada nobyok. Iso ni James. James? Anya nga iti trabaho da ita James. Apaya ka na yun kanumot nga da iti pwistom. Kumboy jitsindaan nanang. Iso ti kanayon nga agkumboy ka dagiti tagilakok. Jack motkit ni tagtagibasitan anak ko. Ngam sigurado ka kadi iti day ta lalaki. Adda naglabasam, kat Jack kayat amaulit tinapasamak iti kalabas. Di kay madanagan nanang, nasimpot ni James. Nabayagan na kayat na kayo ama-am-am mo. Nang rona ni Ryan nga apo ko yo. Iso nga ikuyog kunto dito Tapno, maam-am mo yumatan. Saan la ko ba ati pagragsakam ti panunutam anak ko? Adda ni Ryan nga anak mo. Piliyam tay mangipatagkan kwa na, kas pudpudno nga amana. Uwan nanang, laglagi pak amin nga imbagayo. Pasensya kayon. Nabayaganak mo tan iti ayan ti supplier ko. Okay lang, Anita. Nabagilan mi mo't kinililit dagiti naggatang itay. Nasayat nga rod no kasta. Ay, ungayam. Imaitay ni tatang. Agsakit ka nun ni nanang kat kasapulan dati pagpa-check up na. Isabi muludak pa ilang iti naglakwan mi kanililit. Ha? Pasensya ka na, no di ka na ora asimang patap no na ipakadak ko ma. Okay lang. Para mo't kaninanang mo. Amo mo't anapatagmatan kanyak ti pamilyam. Agyaman nak Anita. Anya nga tanog dan natamatan. Iti kasta, nananayin na makatulong akin ka. Saan lang nga dito pwestom ti pang tulong akin ka. Tapno damot ti nakadkadwayo alalaki iji balayo. Kaya't mga rod tag na iji balay mi? Apay kat din na saan.
Isupay mo ti pag-aabang ta no saan tang agnaid ijay. Kan may sa, kaya't ko ti maya si ita anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Sige, no day tati kayat mo. Ipakadak to harod ka ni nanang. Kastamatan ka ni Ryan. Ti panagnaed munton iti balay mi. Adi ka pa'y nakapulas. Masapat amapan ita iji pwesto, tada delivery asumangpat. Ay, pasensya ka na, Anita. Matmadi nga minterik na. Iso jack kumapay la sumurot kan ka iji tiyandaan. Kasta ka di? Apay, aya ti marikrignam. Ang mga numasapol amapan ka iti doktor. Ay, isaanan. Gastos lang dayta. Yinanak lang dayto eh. Sigurado asumaya at tumot lang tiriknak. Ala nga rod, paliiwam ti bagi ma. Numadin tupay, ipankan ije doktor. Di nakadipagdanagan, Anita. Inanalang ti masapul da ito'y kunakmanen. Okay aklaan. Sige nga rod, agrubuhata ko na mapan ije pwesto. Sige, makaamu ka pa lang arod ijaywan. Pasensya ka na talaga, no jak pa lang makasurot ije tiyandaan. Nagdan na kami nga rod ka ni James iti balay mi manang Emmy. Ididamo, nasaya at paymat ti amin. Agkuyog kami amapan kan agawid, manipod iti pwesto. Manipod nagdan na kami ngamin, nagsardeng matan nga agkumboy ni James. Okay laang met, tamakatultulong met iti pwesto. Ngam idi agangay, masansan matan asaan asumurot amapan aglako. Kunana ididamo ama di kano tiriknana, iso amadanagan akmatmanang. Ngem masansan meten akas jay ti aramid na, no masadot at tumulong kanyak. Uray ada delivery, masadutan at tumulong, iso ama nang tangdanak manen iti sabali nga agkumboy. Kanayon nga agipulong kanyak ni nanang, tano saan kano asumurot kanyak ije pwesto, mangan maturog kanulaeng ti aramiden na ijay balay mi. Di na kanupay amo ti tumulong kaninanang. Agingga idi kanayon meten arumwar ken rabiin no agawid. Ket pulos adinak meten kayat atulungan ijay tiyandaan. Iso kinasaritak nga rod iti naminsan anarabyan anagawid. Idinto tati imbaga na kanyak ket dinak matulungan tamadi tiriknana. Apay nga itakalaan, nagkapwamanan. Kunak no maditiriknam, iso asaan ka atimulong iya pwesto. Mawag nga mintigayam ko itay. Kasangay na, iso na panak iji balayda. Inununampay dayta, ngam ti tumulong ko ma iya pwesto. Ganda ni di may kabailan nga into na rin aming naggatang. Apay aya nagpudot ti daram kanyak, tunggal saan ka matulungan iji pwesto. Sigun ba ta kabailan nyo at dudwa kayo lang iji kan nililit? Anya nga rin ti serving nga adda, nasaan ka mo ta makatulong? Imbes nga agbayad ak iti kumboy, di si kalakuman, tasigod mo ta kastater aramidam. Idi aday ta. Naumakon nga kumkumboy. Analangan ti baga dagiti makamamu kanyak.
Ada pwestom ng pagkumkumbuyin nakpailaan? Anya ko matidakas na. Anya ron ti kayat mo? Saan kang agbanog apulos? Uray ko mamot no makatulong ka dito'y balay mi. Ngam saan mat? Tamangan maturog dati aramidem no adda ka dito'y. Tanagipulong gayam ni nanang mo. Amuklatan ka tapalpaliwan nak no addaak dito'y. Isa kay kayat kong terumrumwar tapno saan nak apagpupudutan. Nalabas kayo nga gina. Makita am ti aramid na dyan lalaki. Imo na kapay anak kaaway nga misaw. Katawan mo ti papapanan na at trabaho na. Ay, jakman amo na apay akastamot ng ti pakpakita ni James nanang. Saan mo't akasta ididamo? Awan ta saan na pa'y nga impakita ti husto nga ugali na. Kita amita, dirimuaran ti pudno aburik na. Nagsadot magayam. Wan nga rod nanang. Kaslak na ngala iti bato ngayon tuktok ko dito'y ulok. Kunak no dakkel akatulungak. Taarig na agasawa kami nga rodon. Ngam saan? Tapapakpakan mo't laang dito'y balay. Tidakas na isupay ti gumura no kas di abagaam. Magmangag kumatkat na agre-rere kayaw. Nagpuskol ti rupa na dyan lalaki. Nainbaglangan, tadyak imanugot idimbaga nang agkalay sa kami kano. Di pa'y katbagan ko kuman atong palbiag ko. Ay wun nakasandal sa pader ako na da iti Tagalog. Naglawag ang nangalalaang timang biyagkan ko gaputa sadot mo't gayam ataw. Nanang, katanya ti desisyon mo, agnanayon lata nakasta. Adatarakan mo abibiyagam, imbes at anak mo laang kumati papapanan ti pagbanbanugam. Isagana ko nagitikawas na nanang. Apaman asumangpet, agsarita kami tinalapat. Diyak kayatan nga agnalpay diti balay. Agsubli laangan itinaggapuan na. Tapno di isopay apagsaksakitan ti ulo ken nakam ko. Taawan mo't nasaya at nga aramidan nan. Nakaring ka pa'y matgayam, Anita. Pwede ka pa'y lang naturog ka. Rabi, una yan. Panagkunam ka di kat makaturugak, gapo iti kastangar aramidam. Apay, awit ko ay ati ka mapagturugam? Sikamat. Nagapamanan. Kasi ti sigod iti ayan dagiti tropa. Anyang iti kuwag dito'y balay. Boring mo tagyan dito'y. Apay ngamin adi ka tumulong iji pwesto. Makabannog mo ti jay. Di ijayak langan ayan dagiti tropa ta makarelaksak pa'y. Kasjay. Agberbiro kagayam iti pagrelaksam. Ta saan ka ang makarelax dito'y balay? Naku namon, darling. Pues, tapno saan mo't nakababain kan ka, maikikan dito'y balay? Siguro, nasaysayaat nagyan kan iti ayan dagiti tropam. Nakasaganan ti maletam nga ayan dagiti kawas mo. Itamot laeng, agtalaw kan dito'y balay mi. Awan ti lugar dagiti sadot dito'y. Anya? Naglasto ka matang nagsasaw, Anita. Gapota si katada kwartana, kastanti pa nagsasaw ganyak. Naimbag mo, taamom asyak, timang bibiyag kan ka. Na? Nauma akong James.
Jak kayat ti agnanayon amang tartaraken iti sadot ken awan serbi na tao. Isu nga agtalaw kan itamot laeng. Naimbag ta saan ang agwalay di pinapadaw mo dito'y balay anak ka. Padasan na ananang taidarom ko. Paibalod ko tadagunggunana. Ay, ita, baka angas ka na anak ko. Awanan ti pagparpari ko tamatao. Maipamaisamod ti amin nga atensyon mo iti anak mo, ken iti bagem. Pasensya kayo nanang. Kunak ngamin nung nasaraka kung ti agbalin akatakunay na iko'y tibiyag. Ngamriribok mat gayam tibiyag ko tinatumpungak. Pagadalam mananday ta anak ko. Saan aga po tanasaya at ipagpakita ti may sa tao ken ka. Kat maalukoy ka adagos. Laglagi awan ti umuna ababawi. Nasaya at mo taging gana sa papay kat nakaamiris kan. Ti bagimbutan kan ti anak mo ti panunutem. No addan to ipaay ti Diyos at talaga aparakan ka. Dumteng to da ita anak ko. Wan nanang, kat agyaman na, tada kayo akanayon amang tartarabay kada kami nga agina. Kat agyaman akmat iti Diyos, taging ka na sa papay, impakita na tipod no akinatao da dya lalaki. Aywan garod anak ko. Husto launay dyan ako nam. Saan nga intulok tinabarswa nga agnanayon nga agbalin abag-en mo da dya lalaki. Nanang, isuasapay lako ba ta inton sumarunaw. Panunutom pa'y anaimbag ti sitwasyon aser-serkem. Tapno di ka kat mailawlawan, anak. Di kay agdanag nanang. Kanain alaglagi pagdagitibilin nyo. Kang runaan na, jakon agdarasudos. Ngamin, jak lakit di itulok amagundawaya naklaang. Saan apulos? Iti panakisinak ka ni James, saan la ti barukong ko tilimagaan man ng Emmy. Ultimo ti panagbiag mi nga agina, karaman ni nanang limagaan. Iti ababa sa Rita, nagsubli ti sigod a kinaannayas ti amin akas idi sa anak pa'y anakirelasyon. Aminado ak manang, idi nakirelasyonak, naksayan pa'y ultimo ti oras ko para iti anak ko. Naimbaglakit di taada ni nanang anang litlitop iti nagkurangak. Ken naimbaglaengen tanatudyo ken nanakam ti anak ko. Iso asaan abasta nagbalin asukir, uray no apag kanito anabaybayak. Idi kasinsinami ken ni James, masansan amapan iti pwestok iti tiyendaan, ket gamden na timang tulong kanyak, ngamjakon inikkan iti gundaway. Jak kaya tamat nagmanantiriknak, gapu iti panangipakita na kampay idi iti kinasingpet na.
Adda dagiti gundaway nga agpilit, ngam talaga adyak intulok, aging ga idi namin pinsanen asaan ang nagpakita kanyak, gaputa impangtak nga ipapuliskon no riribukan nakpay. Iti panang ipamaysak iti atensyon ko iti negosyok, ad-addapay anapaduras kumanang. Iso nga ita tadandanin ag kolehyo ti anak ko, awan apulos ti dadanagak, gaputa damot na urnong ko para iti panagadal na. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Anita. Anita, pagayam ko, umunay ti amin, kablaawan ka. Saan agapot na napaduras mon ti negosyom? No di kat gaputa na sapa nakaamiris ka, kat di mo intulok nga agnanayon a pinagnumaran na katilalaki a nakirelasyon. Husto di ko nam pagayam ko, adu ti tao a managpamarang, nasingpet iti damo, ngaminton agangay, rumwar ti pudpudno nga ugali, wenno kinatao da. Katangay nakaakkalkan iti nakailibsungam, amo kasanton a maulit pa iti panagdarasudos mo, tapatsyak at ti ipampamay samlaangan ita, kat tinarimat a masakbayan ti anak mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapu